kena alergi debu. Nggak minum es? Enggak. Minum kopi aja. Ayah yang salah itu. Oh, ayah yang salah. Itu kalau pas ke bandara ngantar Amel. Oh, nggak ada yang berani nyalain para beli Harun baru. Enggak, Babe Aldo, bohong aja, bohong. Novel bohong ya. Nggak boleh makan mie instan itu. Enggak itu, Babe Aldo. Babe Aldo. Iya, maaf. Babe Aldo yang salah. Waduh. Maaf ya. Dimaafkan nggak? Iya. Iya, makasih. Saya sudah maafin Babe Aldo. Terima kasih. Ya. Iya. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. Gua rada pucat juga tadi barusan. Ger banget kayak Idul Fitri. Sebelum kalian nonton videonya, jangan lupa kalian klik tombol subscribe di bawah ya. Terus jangan lupa aktifin notifikasinya, biar nggak ketinggalan video gue lainnya. Ting! Halo guys, welcome to my channel, aku Noval. Hari ini podcast 5-6 pertanyaan yang ketemunya adalah Babe Aldo lagi. Iya. Babe Aldo. Ya. Babe Aldo, apa kabar? Sehat nggak? Alhamdulillah sehat. Novel apa kabar? Baik, tapi sakitnya itu sakitnya 2 minggu atau lebih. Siapa sakit? Itu mungkin terkena debu, alergi, Oh, gatal. Novel sakit. Aku. Oh iya. Iya. Kena debu gitu. Coba minum lemon hangat. Air lemon hangat itu bagus buat tenggorokan. Iya, air lemon hangat, tenggorokan aja. Iya. Nanti mudah-mudahan Novel cepat sehat. Amin. Iya, amin. Amin. Iya. Babe Aldo. Ya. Mudah-mudahan Novel cepat sembuh ya guys. Amin. Gue udah 3 kali loh ini ya, tapi tetap masih pucat. Gue berasa kayak ujian gitu. Itu Babe Aldo, mungkin saya batunya susah disembuhkan dalam beberapa bulan, beberapa minggu. Iya, insya Allah. Novel banyak minum es kali. Enggak, itu mungkin kena alergi debu. Nggak minum es? Enggak. Minum kopi aja. Ayah yang salah itu. Ayah yang salah. Itu kalau pas waktu ke bandara ngantar Amel. Oh iya. Nggak ada yang berani nyalain para beli Harun baru. Iya. Itu salah ayah. Oh, Mama siap. aja yang benar. Iya, mestinya ayah. Ayah yang salah. Ayah yang salah. Pas aku mau ke bandara Iya. buat antar Amel ya. Oh, waktu nganter Amel. Terus Iya. kena debu ya? Enggak lah, enggak. Udah, terus? Enggak. Semenjak COVID-19 mudik lebarannya 2 tahun. Iya, nggak mudik lebaran 2 tahun, bener. Nggak bisa mudik, Val. Di Jakarta mulu gitu. Ya di Jakarta melulu, tapi lebarannya di rumah aja. Iya, di rumah aja, nggak boleh keluar-keluar ya. Soalnya mau keluar juga AdSense dimatiin. Akhir Maret 2020. Oh iya. Pas saya di rumah aja melulu. Babe Aldo. Oh gitu, di rumah aja. Novel nggak jalan-jalan? Enggak jalan-jalan, tapi kan di rumah aja. Oh iya, nggak ke Palembang ya? Enggak ke Palembang. Nggak bosan di rumah? Nggak bosan di rumah aja? Aku itu lagi sakit. Jadi
Gue nanya. Jadi sakit bosen nggak di rumah gitu? Iya, saya bosen di rumah. Bosen. Mau jalan-jalan? Tapi nggak bisa jalan lagi, jalan keluar. Jalan keluar. Naik mobil. Itu mungkin naik motor. Oh, naik motor. Sama siapa kalau jalan naik motor? Gue langsung lagi ngebayangin itu lu ngedit. Ada lagunya tuh. Tek tok, tek tok, tek tok, tek tok. Bukan, karena udah 3 kali gitu. Udah kebayang editan lu gitu. Iya. Babe mudik nggak lebaran? Bebe Aldo mau mudik nggak? Mau mudik mau tapi nggak boleh kan ya. Sekarang masih banyak COVID ya kan. Iya. Orang sakit ya kan. Tahun 2022 Bebe Aldo mau mudik kemana? Ke Surabaya. Bebe Aldo mau mudik ke Surabaya ya? Iya, mau ke Surabaya. Kesiannya. Batuknya susah disembuhkan. Minum air hangat, mau. Saya kemarin mudik loh ke Palembang. Kan tadi gue nanya. Iya kan? Iya. Oh, mudik Nova. Iya, mudik. Naik apa? Naik mobil. Oh, naik mobil. Enggak pakai pesawat. Enggak pakai pesawat ya? Oke. Oke. Iya, ini bingung dah gue. Siap. Jadi enak nggak rasanya mudik? Iya, mudiknya enak loh, pakai jalan tol. Pakai jalan tol ya. Berapa lama itu jalan dari Jakarta ke mana? Palembang. Jakarta ke Palembang itu waktunya cepat. Cepat. Ya. Berapa? Mungkin 17 jam. 17 jam cepet. Ya, cepet itu. Istimewa. Istimewa banget itu. Bawa bekal ya, Kesian. Bawa bekal ya? Enggak. Enggak lah. Jadi 17 jam itu makan di mana, Val? Iya, tuh. Sumpah. Jadi Noval 17 jam itu naik mobil ya. Yang setir mobil siapa? Iya, naik mobil. Yang nyetir siapa yang nyetir? Yang supirnya? Yang supirnya itu Amel lah. Oh, Amel. Nggak ganti-gantian. Noval nggak bisa setir mobil? Saya nggak bisa setir mobil. Motor? Enggak. Sepeda? Iya, bisa. Oh, sepeda bisa. Kalau sepeda bisa. Oh, sepeda bisa. Sepeda kemana kalau naik sepeda? Enggak itu cuman jalannya enggak berjauhan. Oh, nggak berjauhan. Iya. Berdekatan aja. Berdampingan. Iya. Dan apabila udah mulai kagak nyambung gue. Tapi alhamdulillah. Jadi sebenarnya Noval ini sekarang ini di YouTube ini udah berapa lama? Gue jadi hostnya nih. Iya. YouTube-nya itu mungkin banyak kali ya. Iya, apanya yang banyak? Berapa? Ya Allah, gua salah. Ya, berapa lama Noval pakai YouTube gitu? Punya akun YouTube? Pakai YouTube-nya ke Noval itu mungkin 2 tahun. Oh, 2 tahun. Sekarang subscribernya udah berapa itu ya? Banyak ya? Lebih dari 200-an. Oh. Iya, 200-an kan bener, bukan 100.000 dia. Bener, ya 200-an. Bener. Noval punya akun TikTok ya? Iya, katanya viral juga Noval di TikTok ya? Saya viral loh. Oh iya, viral. Viralnya pas ngapain itu? Kalau pas viral itu lagi enggak tahu ya. Duh. Jadi tapi kuliah sekarang terus ya? Kuliah? Iya. Kuliah ya. Jurusannya apa dulu? Akuntansi. Akuntansi. Iya. Wisudanya kapan itu? Bulan Desember.
Bulan Desember ini wisuda ya? Iya wisuda. Iya, S1 ya, sarjana akuntansi. Sarjana akuntansi. Iya, setelah lulus nanti Noval mau asisten notaris, mau ikut mama ke kantor. Oh, mau ikut mama ke kantor. Masih YouTuber? Kalau kerja sama YouTuber masih? Iya, masih. Oh, jadi habis mama ke kantor jadi habis ngantor sama mama terus YouTuber? Iya, YouTuber. YouTuber, kantor gitu ya. Ya, kalau di tim YouTube Noval ini namanya siapa aja sih? Aku Noval. Mungkin Mas tim ini siapa, kameramen, editor, siapa aja? Mas Reski, terus Mas Abi, Mas Dido, ya. Tiga ya? Hanya 3 orang. Hanya tiga orang. Itu yang paling sering ngomel yang mana? Mungkin nggak tahu. Gue lagi mencoba mengulik ini 3 orang di balik kamera. Oh, jadi nggak tahu ya. Yang paling sering ngajak Noval jalan-jalan ada nggak? Ya, yang paling sering ngajak Noval jalan-jalan ada nggak? Sian. Itu sering-sering minum air hangat sayang. Ya, supaya tenggorokannya itu lancar. Itu batuknya batuk kering itu, nak. Sering minum, jangan suka minum es. Noval suka minum es ya? Enggak. Makan ciki? Enggak, cuman alergi doang. Oh, itu pasti di kamar punya ciki tuh, makan ciki mulu nih. Iya kan? Iya. Iya. Nggak boleh makan ciki. Ciki itu nanti di sini sakit. Udah berapa bulan ini sakit? Indomie. 1 bulan. 1 bulan. Indomie juga? Enggak. Itu merek tapi itu mie instan. Oh, enggak, cuman kena alergi doang. Oh, enggak pasti nih. Pasti makan mie, makan ciki. Jujur ayo sama Babe. Enggak, Babe Aldo, bohong aja, bohong. Noval bohong ya. Nggak boleh makan mie instan itu. Oh, enggak itu, Babe Aldo. Babe Aldo. Iya, maaf. Cuman kena debu sama alergi. Oh, debu sama alergi, guys. Iya, orang-orang itu nanya. Babe Aldo ditanya nama yang situ, katanya begitu. Dia tuh. Babe Aldo yang salah. Waduh. Maaf ya. Dimaafkan nggak? Iya. Iya, makasih. Jangan marah-marah dong, Pak. Iya, nggak apa-apa. Saya sudah maafin Babe Aldo. Terima kasih. Iya. Maafin ya Noval. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. Gue rada pucat juga tadi barusan. Terus ini yang mau nanya Babe apa Noval? Ger banget kayak Idul Fitri. Iya kan baru Idul Fitri, baru Lebaran. Ini kan baru berapa bulan Lebaran ya? Baru sebulan lebih ya? Berapa bulan masih? 2 hari. Dah. 2 hari. 2 hari Lebaran ya. Noval sholat Idul Fitri di mana? Di masjid itu di Lorong Bugis. No, di situ. Iya, di Lorong Bugis dia. Lorong Bugis ya. Iya, itu Noval ikut sholat? Iya, aku ikut sholat. Ikut sholat ya. Ada khutbah Idul Fitrinya ada? Iya, Idul Fitrinya ada. Ada khutbah ya. Noval ingat nggak khutbahnya apa? Jangan-jangan Noval tidur waktu khutbah. Udah ketebak deh itu. Udah, gue lagi gimmick gitu supaya lu enak gitu. Sekarang Babe Aldo tinggal di mana? Di Lenteng Agung sayang. Di Lenteng Agung di Jagakarsa. Iya benar. Iya. Di Jalan Gardu. Pindah ke Lenteng Agung apa ya? Karena kontrakannya habis. Iya. Iya. Jadi ini ngontrak lagi gitu. Doain ya. Dulu tinggal di mana? Di Ciledug.
Oh. Ciledug pindah ke Lenteng Agung bukan ya? Iya, pindah Lenteng Agung. Kan tadi cerita begitu gitu. Apa kelurahan pindah ke Ciledug apa? Kelurahan pindah ke Ciledug apa? Ini bingung gue. Phone a friend ya? Boleh. Babe pindah ke kelurahan situ, Lenteng Agung Jagakarsa gitu. Kelurahannya apa juga nggak tahu gue. Tahun 2003 alamat Babe Aldo tahun 2003 tinggal di mana? Surabaya 2003. 2007 Samarinda. 2009 masih di Samarinda. 2011 Banjarmasin. Iya. 2014 oh, kalau nggak salah itu Banjarmasin juga. Oh, Banjarmasin juga. Pindah melulu ya. Iya, Babe nggak punya rumah, sayang pindah-pindah mulu. Babe Aldo pindah melulu sih. Sekarang di Jakarta. Babe Aldo ada kasus nggak? Kasus ada. Ada apa? Ada yang mau diusut tentang pencemaran nama baik. Sama kasus di PT UN lagi gugat Menkes sama presiden. Kan penontonnya Novel banyak juga ya, jadi gue numpang di situ ngasih tahu. Kan ya gimana? Novel bahagia nggak nih Babe datang nih? Iyalah bahagia. Bahagia ya, alhamdulillah. Iya, dan kalau bahagia biasanya Novel itu ngapain aja? Deng. Novel sehat? Sehat? Belum ya. Tapi minum obat nggak? Minum obat? Lagi sakit. Minum obat nggak tuh? Iya, minum obat tapi nggak sembuh. Wah, itu obatnya salah itu. Tapi nggak sembuh beberapa minggu, beberapa bulan. Terus ini udah makan Novel? Tapi proses penyembuhannya lama sekali. Oh iya, proses penyembuhannya lama sekali. Mungkin ya, tapi gue takut lagi ngomong begini ntar gue digas lagi gue ya kan. Udah makan Novel? Tadi udah. Oh tadi udah. Makan apa sayang? Makan apa sayang? Ayam sama gulai ayam. Oh gulai ayam. Enggak. Bukan. Bukan itu. Nasi sama gulai ayam. Oh nasi sama di gulai. Kantor. Di kantor. Di kantor di mana? Oh di kantor mama. Oh iya. Jam berapa tadi makan? Sore. Oh sore. Malam belum ya? Biasanya suka nggak makan malam-malam gitu? Tengah malam lapar makan. Novel malam makan nggak? Ya gue ngasih gimmick lagi buat lu, tapi beneran gimmick gue kali ini. Novel makan paling suka makan apa? Kalau yang paling suka makanannya nasi goreng. Oh nasi goreng, pakai telur? Iya pakai telur aja. Telurnya mata sapi atau di dadar? Telur orak-arik aja. Orak-arik aja. Yang masakin siapa biasanya? Yang masakin telurnya? Enggak lah. Nggak usah. Oh enggak, dikira gue yang masakin. Iya. Babe bisa loh masak. Iya. Mau nggak dikasih masakan? Suka pedas nggak Novel? Enggak suka pedas. Nggak suka pedas. Manis? Iya manis. Keju suka? Keju? Keju suka. Oke. Sate? Sate suka. Oke. Rendang? Nggak suka rendang. Terus ini berasa bikin menu makanan gue. Dari dulu saya sakit-sakitan. Oh sakit-sakitan. Sakit apa aja? Sakitnya beberapa minggu, beberapa bulan.
Oh, beliau ini guys ya doain ya, dia lagi fokus sama sakitnya mungkin sekarang karena terlalu lama sakit mungkin ya, batuknya ya. Jadi lemes badannya. Iya, lemes badannya. Akhirnya nggak pengen keluar jalan, males ya. Iya, males. Tidur aja gitu. Udah ke dokter sayang? Enggak. Nggak mau ke dokter? Obatnya dihabisin baru baru saya berobat ke MPH. Apa itu? Apa itu? Medika MPH? Permata Hijau. Oh, MPH. Ya, Iya. Dokternya siapa namanya? Enggak Pakai dokter. Iya dah. Bingung dah gua kan ya. Biasanya kalau minum obat sehari berapa kali? Enggak tahu, cuman pagi dan malam doang. Oh, itu tahu namanya. Cuman 2 kali sebelum makan. Iya. Tolong pesan subscriber buat saya dong. Oh iya, guys, kalian jangan lupa ya. Salah satu channel yang kadang-kadang buat Babe itu apa ya, sedikit healing gitu. Itu channelnya Noval. Kalian jangan lupa langsung subscribe. Dan yang udah subscribe, kalian ada tuh ya tanda panah yang miring begitu. Kalian share. Kalian bagikan ke medsos kalian, grup-grup WA, kasih Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat, suruh subscribe semua channelnya Noval. Oke? Keren kan? Keren. Ya, terima kasih ya Babe Aldo. Sama-sama Noval. Untuk tamunya yang diundang, terima kasih ya udah nonton. Jangan lupa follow Instagram sama TikTok. Ada di bawah ini ya. Terima kasih ya Babe Aldo. Sama-sama Noval. Babe Aldo jangan pindah melulu dong. Oh iya, enggak pindah. Oh pindah. Iya enggak. Nanti kali ini udah enggak pindah. Ya, insya Allah di Jakarta terus. Jadi bisa sebulan sekali di sini ya. Iya. Ya, kita bikin podcast terus ya. Oke, siap. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Terima kasih ya. Sampai jumpa. Dadah. Dadah semuanya. Coba tes yang
sudah apa? Batunya kok masih sembuh udah 2 bulan. Sebulan. Awas, sakit banget ya. Yap. Kaki gua kan